Dimelang tsebela ralo tša go tsebaya ka le manko ko bibele tšatšeng la lekgoneng la bohlano nna ke ya go tamiša ebile ke re go wena ke re lebelela 2026 bjale ka ngwago e leng gore e tla bo mokaone go wena ka baka la gore go tabaya ka le manko ko baby re go tlišetša ba e leng gore ba tlo go fa tlhatlho e leng gore wena e tlo go gola ya go dira gore kgone go beya borotho tafoleng ke na le mang ge ke sena tebatšwa ga lekolwane o e leng gore bona nna ke mosebetšwa BTI a ra o sa ralokile mankoko go na le tše dintšhi tše e leng gore ga o di tsebe ka nna ke a di dira ke ka fa o re mmeditšeng gore a tle mo a re tlhalosetša gore ka bele gore na ntate lekolwane ke mang ba ga lekolwane Tobela Le se kae? Mankoko re gona le kae re gona tle nna le wena re boletše maga mantšhi ra bonana gantšhi e fela ke tsebe gore ka bele gore ntate lekolwane ke mang botša babogedi le batheletša gore ka bele gore ke wena mang sure ntate lekolwane kapa ena tebatšo lekolwane ke tšwa ke le Lobetal section ga Phahla okay o Sekhukhune Limpopo ke goletše mo until ke jira I think it was standard 3 and then be ke tla mo Gauteng ke tlo joina bomma be ba bereka moki yena le ntate wa ka okay so ke bile mo ke jira standard 4 ke thomile ka standard 4 ka tšwela pele ka dithuto until matric okay then after matric ke ge ke tla ya ko Vetstech down the road ka mo mara be ke ya ka kwa go ela ya engineering ke dirile di-property studies ka mo okay and then ka madimabe ka be ke sa kgone go fetša dithuto tša ka e be le gore then ke dropa out be ke dropa out e be ke kry internship bankeng okay yes ke thomile mmereko wa ka ga botsabotse bankeng be ke na le about be ke na le 19 ka nako ya gona o thoma o šoma ke bankeng thoma šoma okay ya so ka boripana ke nna o gabotse ke eng se o se dirang bophelong šetse wa kwa gone jalo ke tseba gore o le ka dipankeng o tsene kgoleng ya maoto gona tša go fang baswa tlhatlo gona o dirang se segolo bophelong so gabotse ke ka sekgwa ba re ke management consultant okay yes so ile re ge ke tšwa bankeng be ke ya go company engwe mo Bryanston ba re ke Dimension Data yes and then mo ke ge ke tla dira imports and exports okay yes and then from supply chain eo be ke ya Nissan ko Roslyn go la Pretoria okay and then from Pretoria then ke ge ke tla decide gore no mane re ke thome kgwebo yaka mara kgwebo e be ke thoma then be le gore ke kgwebo ya IT yes and then specifically be re dile ka training ya IT yes and then ke dirile ka mokgwa gobane ile re ke le gona kwa Nissan kwa e be le gore man romela sekolong sa tlhahlo sa gore ke ithutele import and export mara go berekiša di-IT system okay and then ile re ke fetšo go kry certificate tša ka mo e be ke decide gore no man motlho mongwe nna nka bua gone mo kgwebong tša go swana le bo Nissan ke tlo consulta go bona yes and then ke mo e leng gore di ile tša thoma gona tša IT e be le around 2009 2010 gabotse okay yes ke ile ka kopana le mojirišane ka nna e le go director engwe kapa molaodi o mongwe wa yona company tše ke nnang le tšona gane jwale okay and then ra re kopanya dihlogo a be re decide gore no man a re thome ya rena kgwebo okay yes and then re thomile ka ona mokgwa e le gore go tšwa ka gae go batswadi bile le bana ba ba kae batswadi ba ka re ba bararo okay ke nna wa mathomo and then ke na le buti yake my younger brother ke mošia ka 6 years and then be ke ba le my younger sister ke last born le yena ke re tšhena ka 666 okay yes nna le kolwane ke mo tsebela go tšwa go BTI go mona le dikgwebo tše dingwe ka re botša ka tšona ka baka la gore ye kgolo re nyakang go tsenelela go yona ka baka la gore ke tsebang e fetola le go kaonafatša maphelo a baswa ke BTI ka tlhahlo e leng gore la e tshwara o ka re botša ka tše dingwe tše gome ra tla ra tsenelela kudu ka BTI ya so go tloga go IT re ile ra tsena gagolo mo spacing sa mining okay yes so re dira di-training gona mo di-mining re dira go na le selo ba re ke change management okay yes so be ke dira change management le training for di-mining company gagolo mara go berekiša di-IT system okay and then from mo around 2016-17 be ke le Arizona USA
ka yona gore be go na le take over ya mine. Oh, Yes, and then ka be ke dira training ya gona le change management mo okay. from USA ke boa ke tla DRC, Yo. Democratic Republic of Congo, Mm. around 2018-19. So go bueng ga ka around 2020 before COVID e tlo thoma, Mm. ke buile be ke decide gore no e re ke se ka hlo ke sa consultant nna Okay. ka gore company be tse godile ka nako e be re tse re na le about 52 or so employees Yo. ka nako eo. Then be re no e rena re push strategy sa company, Mm. and then re bee batho ba e leng gore ba tla hlahla babereki ba rena. Mm. Yes, so be re na le project change tša di-municipality, be re na le project tša di-banka, be re na le project tša di-mine and di-construction company. Kore be Kgopolo e le botlhale le be le ditšea ka baka la gore baswa ba bantši ba dutša ba tsebe gore bokgoni bja bona bo mokae. nka bolela makeng ka re ke o tšea kae, mare no ba fela gore ge o kry-ile monyetla somewhere, then o no tšea fela monyetla o ya go latelang, o šomiša o ya go latelang. Then also le gore batho ba go lebeletse gore o bereka jwang, o dira eng, company ya lena bo di-reputation di jwang. And then go itswa mo o na le mo tla no go founela fela re no re kwele mama o recommenda mo le mo le mo tla o tlo dira sele. Okay. Yes, so the main one ke yone ya IT, mara then be re bula kore from 2022 e be re bula tše leng gore di dila ka di-health and safety mo di-mining, Okay. e bula ya logistics e leng gore le yone transport from di-mine, kore tracking gabotse. Yes, and then e be ka gore be ke tswile nyana ganyane mo go ja IT ke lebeletse company tše dintše. E be then ke decide gore no e re ke boele back to training, e re ke re ka 2022 gabotse rragolo wa ke wa nkgodišitšeng Okay. o ile a hlokofala, and then e be ke boela magaeng ke rilo mmoloka gabotse. So during that week ya ditukišetšo tša poloko ya gage e be ke bona primary school e be ke tsena go yona, Okay. mare ke Lobetal Primary School. Batho ba mo motseng ba le gore awa no gane jwa le mola go no dula batho ba dinyaope, di-drugs di tsubela ka mola, batho ge ba utswitše dilo ba di khutišitše mola, ba emetse di-transport di tlo di tšea. So ya be le goreng kweša bohloko gagolo that element. E be ke decide gore no e tla re after di-arrangement tša di-funeral leng ke tlatle ke boa ke bone gore nna community yona e naganang, Wow. and then le gore nna re ka dira eng ka sekolo seo. Okay. Yes, so ke boetse I think ebile ka December 2022 mathomong a 2023. Okay. Jwale ka ge community ya rena e le gore e owna ke nka no re be le missionary village. Okay. So be owna gagolo ke ma-Catholic or nka re ke fela ke Elxa. Yes, Lutheran Church. Okay. So e be ke ya ka kerekeng ke fihla ke bare nka re kgale ntse ke le membara ka moo ke kgopela gore hle e le ka no mfa fela molalanyana ola ke ra sona sekolo. Yes, ke kgone bereka ke jere something le gore e tla ba positive for youth ya mo gae. Okay. Then ke ge batla re no a bana bothata empa re santse re tsamaiše dilo ka tshwanelo, santse re kgošing, santse re jereng. Yes, ka tšwela pele ka tšona dilo tšeo ka moka, ra kry mangwalo, ra kry bohlatse ka moka, ra kry di-lease agreement. E be then ge ke fetšo di kry-a then ke be ke butše ka re mara ke eng e leng gore ka gore every time gore o starta something mohlomong tša training o dino naganne bo di-business studies, o naganne bo di-HR, o naganne bo eng. But then be ke bona gore no mo community ya rena dilo tšeo di ka nna tša sebereke Okay. gobane go mo HR O ya kae? o santse a tloge a e samo ya fihla ba kgopele gore ba mo fe mošomo gore a tlo hira ba bangwe. So jwale go le companying o le HR o le tee sometimes e ba gore go lekane. Yes, then e be re dula fase ka di-strategic session tša rena sa 2023 ke dula le di-partnera tšaka, then e be re decide gore no man ka gore magaeng the one thing e leng gore ka tla dira phapang ke gore tsene mo go di-engineering studies. Okay. Mara particularly re lebelele lefelo le re tswang go lona le gore na keng e ka berekang keng e ka se berekeng. So mo go di-studies tšeo
re lebeletše bo bricklaying, re lebeletše bo plumbing, re lebeletše bo electrical, Okay. re lebeletše bo carpentry, ba dirang bo di-ceiling leng. Okay. And then re lebeletše welding, re lebeletše bo motor mechanics, re lebeletše bo panel beating, diesel mechanic, hairdressing, Yo. nail and beauty, gore di-beauty therapist, di-eye therapist, ba e leng gore ba dila ka di-microblading leng. So ka be ke dira research go tsona, e be no ka gore a re na le funding. The best thing ke go no re no thoma ganyane gore di tsopole ganyane e tla re ntse re tswela pele mohlomong re tla be le gore re hwetša funding kwa pele kwa. So 2023 e be re thoma ka yona Lobethal Primary School, re renovate Okay. gore re kgone go tsentšha di-workshop tša tsona di-course tšeo. Re thomile ka course tše tharo, e be le plumbing, bricklaying le carpentry, Okay. and then electrical e be sa le tseleng ka nako eo, E be le ge go hlongwa BTI gona fao. e be le go hlongwa BTI. Okay. ka gore company ya rena gagolo ke gore holding company ya rena ke Brace Holdings. Oh, Under Brace GDJ. Holdings re na le Brace Innovations ke yone ya IT, Okay. re na le Brace Resourcing ke e dilang ka go nyakela batho mebereko, Okay. re na le Brace Naveg e dila ka training, Okay. gore gabotse legal entity nka rialo legal entity ya rena ya kwa ke Brace Naveg, Okay. mara under yona then go na le Brace Training Institute. Okay. Yes. O boletse dilo tse dintšhi mane tše e leng gore la di dira motho a ipitša gore le gopotse bjang gore Thomas re tla ka se re latela ka se ke baso ba kae ba e leng gore le na le bona gone bele ba e leng gore la batlhatlha. Gane jwale re na le 100 ya baswa. Re thomile ka 50 gore re thoma be re na le 50, and then ya re this year ka ke nana ka bo May ke batla re fa 50 engwe gape, Okay. and then re na le tshepišo ya gore mohlomong before ngwago fela re tla be re na le 36 gape, so re tla be re kore mohlomong e ngwago fela re tla be re na le 136. Le šomiša mokgwa o mofe go kgetha baswa ba gore ba tle go lena ka baka Alright, la so- gore ba gona le ba bantši ba nyakang go tla ba bangwe ba no re ba gona bolokolwane re tlaiša bana ba rena mole. Yeah, so se Mankoko re na le mathata kwa magaeng, and mathata a rena a serious. Okay. Ge ke ra serious ke ra gore ngwana wa kgone gore a fihle grade 10 ke gore e re lebelela dipalopalo gantši hwetse ba re no this year go tsene bana re na le go di bona mo di-radiong le mo di-TV Yeah. ba re no go tsene bana ba 450,000 ka grade 1 this year. Mara se Mankoko every year ge ba re matric results Yeah. ba re no out of 200,000 jalo tibutšhwarana 200,000 e nngwe E ile kapa kae? 250 e nngwe e ile kae. Yeah. And then ge re lebelela gona kwa magaeng again ke di-shopo di tletše bašimanyana banyana kore e no ba up and down ga o tsebe gore Eish, go diregang. Yes, so ga gologologolo e be le yona market e be re e lebeletše Okay. ya gore no mohlho mongwe e re ka tloša batho ba kua di-shopong, ge re ka ba tloša mo di-taveneng, ra ba tloša mo go tshepele medende ya government Yeah, le ya eng le eng le bana. eng. Yes, then mohlho mongwe tla be le gore at least re dirile part ya rena go fenya ntho e ba reng ke poverty. Yes, ka gore go bolela nnete gona tlala e bose, ga e bose le ganyane. tlala ga e bose. Yes, so ge re ba kgetha bana ba re thoma pele ka go advertiser mo di-social media tša rena, and then re ba le di-community meeting. So mo community ka gore re dirile community project every 3 months ke ba le meeting le community Okay. go ba fa update ya gore re tla kae ka sekolo, re tlo introduce di-course tše feng neng jwang le gore ba ka tla neng go tlo thoma go applya le eng le eng le eng. And then ntho engwe gape ke gore re bile le mahlatse a gore construction center Eh. e re thuše Okay. ka gore ba tla funda bana ba bangwe Okay. ba rena. So ge ba ba funda so e ba gore at least bana ba le ge ba tlile mo sekolong ga ba ware ka tšhelete ya dijo, Oh. ga ba ware ka tšhelete ya go namela. Okay. So re ba fa ntho e ba bitsang yona stipend every month.
no be le gore nka se bolele ditšhelete tša Gore ke gona mo bokae? gore ke bokae mara Okay. yes, so re ba fa di-stipend every month, and then ba kgone gore at least ba namele ba e leng gore ba tswa kgole ka gore na le bana ba tswang bo Bushbuck Ridge, na le bana ba bo Taung in the northwest, na le bana ba Eastern Cape, KZN, Free State. Yo. Yes, so se re se dirang then e ba gore re ba fa stipends every month gore at least ba kgone go hira mo motseng ba e leng gore ba tswa kgole, Okay. but also ba e leng gore ba tswa di village tse e leng gore di re surroundile kwa, then le bona gore ba kgone go namela go tla kwa sekolong. Wa tseba ntho engwe ya go kgatlhiša ka lena ke gore ke koile gore bana ba e leng gore mohlomongwe le a ba tlhatlha ba feletse ba fitlhile mafelelong la ba thuša gore ba kgone go ithomela dikgwebo tša bona ba thome go šoma a le re go ba tlhatlhela ba tlogela kwa le ba tlhatlha thabannoši. Thobela. So ge re fetša ka yona re ba romela a ke re ka mo Brace Holdings re na le mafapa mantši, so re ba romela ka mo go Brace Resourcing. Okay. Ka mo resourcing re ba dira ntho ba e bitsang workplace readiness, so re make sure gore ge e le gore ra bona gore Mankoko ga se motho wa kgwebo Yeah. mara a ka bereka somewhere, Okay. then re sentse re mo hlahle again for another 6 months gore a be ready for workplace. Okay. Ke But sorry, but ge e le gore ra bona gore no a ka te thomela kgwebo, again re mo tliša ka mo e be re ba ruta ka tsona tša kgwebo gore go rana kgwebo o dira so le so le so le so le so le so, and then also le gore market ya gago e kae. Okay. Jwale ka ge re trainer bricklaying le bo plumbing, market ya rena o everyday ka gore re jula dintlong re flusha di-toilete tšatši le lengwe pompi ya phanyanya ka go lokišiwa. every day. Okay. Jwale ge ba fihla bana ba at first ba ba re kotse a wanne gore ba tla re nyakela mmereko di-construction siteng. Oh. Yes, go tlo ba le ba e leng gore tla kgone ba nyakela mebereko, but go tlo ba e leng gore ra bona gore o a ka ikemela, Okay. and then ba kgone go ikemela ba tla hira ba bangwe, then ba kgone tšwetša pele dikgwebo. Okay. E le gore tlhatlhwa le na e tšea nako e kae? Tlhatlhwa rena e tšea 3 years, Okay. and then ka morago ga mengwaga e meraro go na le ntho engwe ba e bitša trade test. Yeah, so ka morago ga mengwaga e meraro then re ba trade tester gore ba kgone go kry-a certificate sa bona sa bo artisan. Okay. Le dira mmereko mo botse mmereko mogolo. Potso ke gore le direla fela o boletse gore taba e le dirang ya Kodiko BTI ke ya community. Le direla community ya lena fela go ba jalo ka go šetše o boletse gore ba bangwe ba tswa bo KZN bana ba e leng gore ba bogetšwe ba ba theleditše gona pele ba nyaka go tla ba ka tla. Re lebeletse 2026. Re tšea mang le mang Wow. from grade 10 fela ge e le gore mohlomong tša thuto di go paletše, kapa go na le ba bangwe ba e leng gore ba re ei gale ke nyakana le mmereko a ke o hwetše, gale ke dira di-learnership di-internship but ga ke hwetše mmereko. Okay. Ke child headed household, ga ke na le gore nka reng because ga ke na nako ya gore nka tlogela bana ba bešo ke ye sekolong. Yeah. Yes, so re okay gobane o tla bona le letseno e tla ka mo o tla kry-a stipend sa gago, Okay. and then ka gore e mo community ya rena then o tla bo o walka fela from Moreno to sekolong, Okay. but then now re tšea mang le mang, so le ge re advertise ja mang le mang. Wa tseba gantši ge selo e le sa setšhaba go na le go no ba le tshele nngwe mo gausi ba feletse ba re ya nna ka ke tsebile gore a ka se mo phasiše ka baka la se le se o tšerwe go tswa KZN ebile ba re šwetša šoma kae kae ebile o šwetšana le company di tsheletša mo motseng le di-efo ga jwa. Hei, tsela mathomo se se Mankoko ke ya gore o tšea bana ba bo fela ke re community ke ya gešo. E thomogana mo. Jwale ba ka no bona mohlomongwe mongwe motswalake kapa mang mang a tlile le ena re tlo hlwaya tsebe tšatši leo go ne community meeting ba tlo gore ba tlo tšea ba le pele. So ditshele no ba tše ntšhi mara be ke bolela pijane mo ke re ge o bolela nnete ga gona le tse e leng gore o tla setšhaba. Yeah. So nna re a tseba gore criteria ya rena e jwang, Okay. re ba diriša di-psychometric test before re ba selecta, so gona di-test tše ntšhinyana tše leng ba sentše ba dingwale ba di phase, Okay. ka fetša dingwale ba di phasitše, then from mo o ka gopola se se Mankoko gore re ba le bana ba plus minus be re na le applicants tše about 1150 Yo. and we had to go re tšee only 50. Yeah, a go bonolo. A go bonolo a go bonolo gobane again bona bo motswala ba rena ba tlo fihla ba re gobane nna. Yeah, So yes, yeah. ditshele no ba tše ntšhi from family side, from gona mo motseng, mara also from bana ba e leng gore ba tseba gagolonyana ka di-sita.
so o tla ba etla mola re no ke a tseba gore if nka tsena mo sekolong sa lena ke tla ba SETA funded ntšeng ka moswane kore bila emele gore le bulaneng go tšea o nyaka go o sasa fihla go sasa gore ka moswane ke nyaka go thoma so ke dilo tse e leng gore re tshwanetse re sedimoše community all the time gore batho bešo mo motseng wa rena yes re tlo tšea ka gore gantši Limpopo ka gore re based ko Limpopo re tšea 80%. okay And then 20 e santse e betšwa from di-province tše dingwe so re ka no re mohlomong re ka tšea 2 from di-province tše dingwe okay Yeah. go mme se e leng gore la se dira le tlhotlholetša bana gore ge ba etla batle ba le gore ba na le marobalo ba ka baka la gore šete o lebeletse gore go na le bonnyane bo le ba fang ga se na marobalo ra rotla kuša gore bonnyane bo ke tshwanetse ke bo seketse bo mphediše go fitlhelela kgwedi fela ke kgwetse marobalo ke kgwetse dijo batho ba ba tšwang provinceng tše dingwe sesimangkoko ke bona ba upliftang community ka gore ge a nyaka marobalo gore gore santse a yo hira somewhere o fa motho o mongwe yes and also le rena gore o kgone o fa ngwana marobalo re na le dinyakwa tše e leng gore o swanetse mohlomong o be le gate le gore ya khiwa o swanetse o be le bathroom ya go flasha o swanetse o be le eng o swanetse o be le eng gore re kgone o tseba gore bana ba rena ba šireletšegile at all times so community e amogetše taba e gagolo because ba kgone o improve mantlo a bona ntho ya mathomo then also at least bokoko wa rena e re ba tlogetše kwa gae mohlomong re o bereka gauteng go tla ba le batho ba e leng gore ba gona ka mogae ba hlokometše ka mogae yes so ke yona ntho e leng gore community a e thabela also okay go na le ba e leng gore le tlo ba amogela ngwagong wa 2026 gona ge e le gore ba gona le nyaka gore ba direng ya re na le plan ya gore re tlo amogela ba 2026 okay ka mo hairdressing be re kgopetše gore at least re ka amogela about mohlomong 150 okay ya bana remember e kere hairdressing ke ra tšona tša di-nail beauty therapist yes and then ka mo go engineering be re lebeletše gore mohlomong if re ka iša nomoro ya rena godimo to about 250 le gona and then re tla be re thoma go aga phapoši tše dintše tša bo welding le bo motor mechanics go ya jalo a le nne ke tla ke tlo ingwadiša ke nyaka go dira massage massage therapy gona wow okay ke tata ke tlo bo mongwe wa bona a re napere ke gore ke eng tše dintse e leng gore o nyaka gore ba di tsebe go ba ba ikopanye kae le lena ge e le gore ba nyaka go tlo ba karolo ya lena okay so re gona mo social media social media page tša rena di gona mo TikTok re na le yona mo Facebook okay ke Brace Naveg Naveg ya gona ke NAVEG okay yes so ge ba ka tsena bona mo mafaratlhatlheng ba tla hwetša di-social page tša rena mo and then we bile yo re na le jona eno ba fela gore private business e tle le yona e tlo ikgokaganya le rena re kgone gore at least re tšweletše toro ya rena pele di-mine le tšona gobane re tsenya boiler maker le eng ke dilo tše e leng gore di ka berekišwa gagolo mo di-mining okay so di-mine le tšona private mines di ka tla le tšona di partnere le rena go lebelela tšhelete from government every month a go bonolo and also le rena be re nyaka gore at least ka gore self-funded re kgone go dira dilo tše dintšeke di tšwele pele ka pijanyana okay go ra re mo o fetsang go bolela gona gore batho ba ka ikopanya le lena go dikgokaganyo tša leago go na le mongwe a re BTI ba thuša batho nke ke ko ba thuša gore ba oketse mašeleng a le ba fang bana goba e re ko ba thuša mohlomong ba tla humanela bana ba le madule ba ka tla ba ikopanya le lena ba ka tla ba ikopanya le rena okay yeah matlhagore le go lena tla nna ke a leboga go leboga rena tle go na le se re se tlogelang ka ntle no ke nana re fedi okay ke lebogile ke dumela go BTI 2026 tla be kaone go tlatla ba bang ba bantšintšintšintši go tlatla le ba bang ba e leng gore ba ikemišeditše go le thuša ka tlaletšo ya mašeleng gore bophelo ba baithuti ba lena ba e leng gore la ba hlahla bo be bo bokaone-kaone ke kholofelo wa rena le eng ke go lebogile ntate Lekolwane ke ka mokgweleng gore re fetša ka gona la bohlanong la lekgone go taba ya ka le Mankoko baby tše ka moka di diragala go tseba se o se nyakang BTI e gona go hlahla wena go ba go hlahla wa gago tseba se o se nyakang o tla golega 2026 a e be kaone go lena ka moka nna ke Mankoko baby tata